Koyin bai Hebol ni kautma. Adam bai Hoba ni bsa rao takhunoi kau. Keha ni mmung khe Koyin, akhe tre keha ni mmung khe bo Hebol. Koyin khebu khete chuai ye bung khe chá ou, akhe Hebol khebu bera mruh ye chánaiha. Salhama sal wo khe Koyin bai Hebol brao ni janja ni tangmo ma bthaima no tui ye phai ha. Koyin khe bini chuaimo ni bthai no, Hebol khe bini bera bsa no Kchusoyang Isor ni thing yo tui ye ri phai ha. Arphuh wo chung nuh ha, Kchusoyang Isor ni thing yo Koyin bai Hebol brao ni khakchang sing Kchusoyang Isor ni thing yo tui ye ri phaimo. Skangther poila wo maimo ma bthai no tui ya mani Koyin bung baohphai ou. Arphuh Koyin ni Isor bai khe yachaoh yag ya. Himba Hebol se Isor bai khe yachaoh ye bung khakchangmo bung mai ou. Akhe Koyin bari khe ging ha. Tma hing khe Kchusoyang Isor bini khakchang sing ri phaimo bthaima no yachaoh ye la ya ongmo baoh panda. Abo dei no bung bini mphaiyong Hebol no pho bari khe bung gingsa ha. Akhe abo dei no Koyin bung bini mphaiyong Hebol no salhama sal wo sa ha, Phai di, phathar kheto wo thannglaigra na. Abo ni khe Koyin akasama ni bini mphaiyong Hebol no bahcha ye longthai bai khe khuithaih ye mthoi khui ha. Akhe Kchusoyang Isor Koyin no swunng ha, Mphaiyong Hebol le bro ou? Akhe Koyin bung sakhlai ha, Tma angba aini mphaiyong Hebol no mruhnaiha dei? hing ye bung sa ha. Akhe Kchusoyang Isor bai khe Koyin no sa ha, Nung tma tang mi? Mphaiyong ni thui ksaihmo se ha wo tong ye ang no kahsa ye sa ye tong ou. Akhe taoh le mphaiyong ni mthoi no yachaoh la ni khuanaima ha se nung no yak khlih ri ye batismai yagmo wo klái ha. Nung abo ha no chuai phuh nini bandra wo bthai tre thai ya khe abo ni phaing kroi kha ong nai ha. Nungbu purthimbi yo nouh kroiha lelaoh naiha ma ong nai se. Koyin Kchusoyang no sasa ha, Aini sasti le ang yachaoh maimo ni bara se ongkhaoh ha lei. Nai di, tini ni ching yo se nung le ang no kheto ni ruhkhlai hoih ha lei, akhe nini muhkhang nuh ya ong nai ha lei, akhe ang le nouh kroiha akhe purthimbi yo lelaohnaiha se ong nai ha lei, akhe ang no le je nuhnai le búthaih nai se. Are ong khe Kchusoyang bung no sa ha, Are le ongmai ya, keha suh se Koyin no mthoi khe bini sahka wo pola sning kongphu su yag nai ong nai. Akhe Kchusoyang Koyin ni kpal wo mara ri ha, are ya khe bung no nuhnai le bung no mthoi wanou hing ye. Abo ni khe Koyin Kchusoyang ni thing ni knoih ye thanng ha, akhe Eden ni salka bai tongnaima Nod ni ha wo